Cet endroit est obscur et désert. Je puis me démasquer ici. Je veux que vous voyiez mon visage, Gennaro. Vous êtes bien belle. Regarde-moi bien, Gennaro. Et dis-moi que je ne te fais pas horreur. Vous me faire horreur, madame? Et pourquoi? Bien au contraire, je me sens, au fond du cœur, quelque chose qui m'attire vers vous. Donc tu crois que tu pourrais m'aimer, Gennaro? Pourquoi non? Pourtant, madame, je suis sincère, il y aura toujours une femme que j'aimerais plus que vous. Je sais, la petite Fiammetta. Non. Qui donc? Ma mère. Ta mère? Ta mère? Oh mon Gennaro, tu aimes bien ta mère, n'est-ce pas? Et pourtant, je ne l'ai jamais vue. Voilà qui vous paraît bien singulier, n'est-il pas vrai? Tenez, je ne sais pas pourquoi j'ai une pente à me confier à vous. Je vais vous dire un secret que je n'ai encore dit à personne. Pas même à mon frère d'armes, pas même à ma fiancée. Ah, cela est étrange de se livrer ainsi au premier venu. Mais il me semble que vous n'êtes pas pour moi la première venue. Je suis un capitaine qui ne connaît pas sa famille. J'ai été élevé en Calabre par un pêcheur dont je me croyais le fils. Le jour où j'eus 16 ans, ce pêcheur m'apprit qu'il n'était pas mon père. Et quelque temps après, un seigneur vint, qui m'arma chevalier et qui repartit sans avoir levé la visière de son morion. Et quelque temps après encore, un homme vêtu de noir vint m'apporter une lettre. Je l'ouvris. C'était ma mère qui m'écrivait. Ma mère que je ne connaissais pas. Ma mère que je rêvais bonne, douce, tendre, belle, comme vous. Ma mère que j'adorais de toutes les forces de mon âme. Cette lettre, donc, m'apprit sans me dire aucun nom que j'étais noble, de grande race, et que ma mère était bien malheureuse, sa pauvre mère. Bon, Gennaro. Ah, depuis ce jour-là, je me suis fait aventurier. Parce qu'étant quelque chose par ma naissance, j'ai voulu être aussi quelque chose par mon épée. J'ai couru toute l'Italie. Mais le premier jour de chaque mois, en quelque lieu que je sois, je vois toujours venir le même messager. Il me remet une lettre de ma mère, prend ma réponse et s'en va. Et il ne me dit rien. Et je ne lui dis rien parce qu'il est sourd et muet. Ainsi, tu ne sais rien de ta famille. Je sais que j'ai une mère, qu'elle est malheureuse et que je donnerai ma vie dans ce monde pour l'avoir pleuré et ma vie dans l'autre pour l'avoir sourire. Voilà tout. Que fais-tu de ces lettres? Je les ai toutes là, sur mon cœur. Nous autres gens de guerre, nous risquons souvent notre poitrine à l'encontre des épées. Les lettres d'une mère, c'est une bonne cuirasse. Noble nature. Tenez, voulez-vous voir son écriture? Voici une de ses lettres. Lisez cela. Ne cherche pas à me connaître, mon Gennaro, avant le jour que je te marquerai. Je suis bien à plaindre, va. Je suis entourée de parents sans pitié qui te tueraient comme ils ont tué ton père. Le secret de ta naissance, mon enfant, je veux être la seule à le savoir. Si tu le savais, toi, cela est à la fois si triste et si illustre que tu ne pourrais pas t'en taire. La jeunesse est confiante. Tu ne connais pas les périls qui t'environnent comme je les connais. Qui sait? Tu voudrais les affronter par bravade de jeune homme, tu parlerais ou tu te laisserais deviner et tu ne vivrais pas 2 jours. Oh non, contente-toi de savoir que tu as une mère qui t'adore et qui veille nuit et jour sur ta vie. Mon Gennaro, mon fils, tu es tout ce que j'aime sur la terre. Mon cœur se fond quand je songe à toi. Comme vous lisez cela tendrement, on ne dirait pas que vous lisez, mais que vous parlez. Oh, vous pleurez. Vous êtes bonne, madame, et je vous aime de pleurer de ce qu'écrit ma mère. Oui, vous voyez, il y a eu bien des crimes autour de mon berceau. Ma pauvre mère. N'est-ce pas que vous comprenez maintenant que je m'arrête peu aux galanteries et aux amourettes? C'est que je n'ai qu'une pensée au cœur, ma mère. Ah, délivrer ma mère, la servir, la venger, la consoler, quel bonheur!
Là, je penserai à l'amour après. Tout ce que je le fais pour être digne de ma mère. Oh, il y a bien des aventuriers qui ne sont pas scrupuleux et qui se battraient pour Satan après s'être battus pour Saint-Michel. Moi, je ne sers que des causes justes. Je veux pouvoir un jour déposer aux pieds de ma mère une épée nette et loyale, comme celle d'un empereur. Tenez, madame, on m'a offert un gros enrôlement au service de cette infâme Madame Lucrèce Borgia. J'ai refusé. Gennaro, ayez pitié des méchants, vous ne savez pas ce qui se passe dans leur cœur. Je n'ai pitié de qui est sans pitié. Mais laissons cela, madame. Et maintenant que je vous ai dit qui je suis, faites de même. Et dites-moi à votre tour qui vous êtes. Une femme qui vous aime, Gennaro. Mais votre nom! Ne m'en demandez pas plus. Gennaro, veux-tu savoir quelle est la femme à qui tu parles d'amour? Juste ciel. Vous êtes tous mes amis, mais je jure Dieu que celui qui touchera au masque de cette femme sera un enfant hardi. Le masque d'une femme est sacré, comme la face d'un homme. Il faut d'abord que la femme soit une femme, Gennaro. Mais nous ne voulons pas insulter celle-là, nous voulons seulement lui dire nos noms. Madame, je suis Maffio Orsini, frère du duc de Gravina, que vos sbires ont étranglé la nuit pendant qu'il dormait. Madame, je suis Gieppo Liveretto, neveu de Liveretto Vitelli, que vous avez fait poignarder dans les caves du Vatican. Madame, je suis Ascanio Petrucci, cousin de Pandolfo Petrucci, seigneur de Sienne, que vous avez assassiné pour lui voler plus aisément sa ville. Madame, je m'appelle Oloferno Vitellozzo, neveu d'Iago da Piani, que vous avez empoisonné dans une fête, après lui avoir traîtreusement dérobé sa bonne citadelle seigneuriale de Piombino. Madame, vous avez mis à mort sur l'échafaud Don Francisco Gazella, oncle maternel de Don Alphonse d'Aragon, votre troisième mari, que vous avez fait tuer à coups de hallebarde sur le palier de l'escalier de Saint-Pierre. Je suis Don Apostolo Gazella, cousin de l'un et fils de l'autre. Dieu! Quelle est cette femme? Et maintenant que nous vous avons dit nos noms, madame, voulez-vous que nous vous disions le vôtre? Non, ayez pitié, mes seigneurs! Pas devant lui! Ôtez votre masque, madame, qu'on voit si vous pouvez encore rougir. Gennaro, cette femme à qui tu parlais d'amour est empoisonneuse et adultère. Inceste à tous les degrés. Inceste avec ses deux frères qui se sont entretués pour l'amour d'elle. Inceste avec son père qui est pape! Pitié! Inceste avec ses enfants! Le ciel en révèle, mais le ciel en refuse au monstre! Veux-tu savoir son nom, Gennaro? Grâce, mes seigneurs! Gennaro, veux-tu savoir son nom? N'écoute pas, mon Gennaro! C'est Lucrèce Borgia.